Ok, dus akinan nos ta huntu ku bo ruman Steven Cristina, akinan nos ta bai mustra e Black Magic Television Studio. Ok, dus nos ta bai wak awoki, nos ta nos por kambia kamera. Ok, nos ta bai kue un shot dje riba, esaki ta e Black Magic Studio, akinan nos ta mira e nòmber, Black Magic Studio, kaminda bo por hinka unu, awoki nos tin un kamera, dos kamera, tres kamera, kuater kamera hinká awoki konektá, bo por pega dos mas akinanan SDI òf bo por pega kuater SDI ku dos kamera HDMI. Dus awoki mi tin kuater HDMI pegá, mi por pega dos SDI tambe, pero di mes ke SDI tambe nos por lógikamente nos por hasi kon se bisa ko'i? Nos por convert e SDI mand'é HDMI tambe. Mi no tin e huntu ku mi awor si no lo mi a mustra bo e converter. Tin varios, bo por wak riba Amazon, eBay of kualke un website, kualke un shop, bo por wak e ora ei e converter. Anto e ora bo por pega seis HDMI riba e Blackmagic Television HD Studio aki. To akinan bo tin e manera nos wak ora nos ta bai ku e kamera djabou. Akinan bo tin e program out, program multiview. Dus akinan bo mira e multiview, laga nos wak e multiview riba pantaya. Laga wak akinan bo ta mira mi ta bezig den e software di e ATEM software. Akinan bo ta set up bo IP address. Akinan bo ta set up bo IP address. Akinanan bo ta bo por kambia switch. Akinan mi ta ves un switch. Mira e ta kambia di kamera. E ta bai na e otro kamera ku tin dirigí awor aki riba mi computer. Ok, nos ta bai, nos por switch e ora ei. Nos ta switch. Ok. Dus esei, anto akinanan bo tin lain bai bek akinanan pa nos switch riba mi kamera ku ta riba mi computer. Aki bo ta mira bo por hinka bo IP address pa bo por konektá. Eigenlijk un beki nos ta bai mustra bo e switcher tambe. Nos ta pegá tambe. Mi sa ku nos por wak e. Tin miedu di movele pa mi por ya, ta mustr'é un beki. Si si no ta pèrdè konekshon. Laga mi wak el haña konekshon bèk. Si, el haña konekshon bèk. Nos ta bai mustr'é ku un otro kamera. Permití mi un ratu. Nos ta bai kue ku e kamera di mi telefòn. Nos ta bai saka e ora ei tambe hinter un setup. Mi ta bai mustra boso e setup di un otro kaminda. Ok, laga nos pone e ora ei video. I nos ta bai graba e ora ei e setup dje forma aki. Ok, dus aki nos tin un kamera pegá, un Nikon. Pegá akinan, akinan nos tin un Kon se yama e koi? Nos tin un Nikon pegá, ok, esei ta pegá einan tambe. Akinan nos tin e ora ei un Sony, nos tin un Sony pegá, ok, e ta bezig ta tira akinan via HDMI, ok, esaki ta gewoon un, aki nos ta mira gewoon e ora ei un. Nos bisa ku ei un otro kamera, kinan nos tin e main kamera aki pegá, nos tin e kamera pegá kinanan, kinan nos tin e ATEM software, dus aki nos ta mustra kinan mi tin djis pegá un ratu pa bo por mira tambe. Dos akinan pegá, nos tin multiview, anto yori mi a pone e program out, di mes esena mi tin, esaki mi tin gewoon un switcher pegá, e switcher ta bai akinanan, anto di mes e switcher bo por, e yori bo por konektá ayinanan, un via di e netwerk kabel, di mes bo por pega tambe un kabel akinanan, òf gewoon un di dongelnan. Ku ta lan bai wifi anto yori bo por peg'é konektá wifi esei tambe tin pero awor aki amo a peg'é gewoon riba un switch di e switch mi a mand'é di e laptop pero eigenlijk e laptop tambe bo por peg'é direct tambe un kabel gewoon e kabel hel fe bo laptop. Sagué mand'é aki na Ana tambe por. Ok, anto yori nos ta usando yori un capture card. Nos tin un mas capture card, el a kai aki nan, ta kologa aki. Ok, e capture card. Mi nan ta bai ideanan di USB. Anto yori mi por haña moda di peg'é riba mi computer aki nan. Dus esaki ta un setup chikitu, ok, di camera. Asina bo por pega bo camera ku bo kosnan. Tambe e ora ei riba e Black Magic akinan. Dus kinan bo tin e portnan unu, dos, tres, kuater, unu, dos. Dus bo por kambia nan gewoon akinanan. Bo ta mira mi ta kambi'e bai dos, bai tres, bai kuater. Bo por hinka video tambe of un pida plachi tambe. Bo por subi e handle tambe. Ok. Of bo program'é manera mi a pone spatie akinan, mira e ta kambia. E ta kambia nan ta, mira ei. Bo pone, bo program'é manera bo ke, bo primi segun bo por program'é tambe aki riba nan. Riba e sifranan di bo keyboard e tambe ta kambia, bo por pone upstream key. Bo por pone varios kos, color correction, bo por hasi varios kos riba dje. Bo por kontrolá audio di kada un kámara. Bisa manera si bo ke pa awor mi tin e kámara ku tin esaki, mi e kámara aki, mi ta usa e ora ei pa su audio mi ta usa kinanan. Mira, dus bo por hasi, bo por kambia, si bo tin e kámara di Black Magic bo por hasi color correction, zoom in, zoom out, etcetera, etcetera. Dus kinan bo tin ke media, dus bo pin un plachi pa e bula sali, etcetera. Bo por kohe directamente for Photoshop, bo pin ku lower thirds, green screen, ku tur eseinan. Dus señor esaki ta un, nan si mele yori un Black Magic Television Studio. Esei e ta awoki. Ok, dan nos wak un otro banda dje medalya. Sigui den main cam. Nos pega awoki riba e camera main akinan. Asina pega. Main cam. Main cam pega aki nan. Okay. Camera pega. Nos tin otro camera ei banda. Okay, si de ATEM switch. Nos tin mira el aki nan. Mira aki nan skibí, laga nos wak ku nos por bòlti, nos ta bai saka e wayanan. Ok. Nos ta bai saka e wayanan aki nan aki. Nos ta saka e HDMI nan, nos ta bai saka e kabel aki. Nos ta bai saka esaki, nos ta bai saka esaki, nos ta bai saka esaki, nos ta saka e koriente. Dus esaki eigenlijk ta nos ATEM switch di Black Magic. Mira? Dus bo tin tur esaki. Y finalmente bo por mira HDMI 1, HDMI 4. Ok, dus esaki ta nos Black Magic ATEM TV Television Studio. Kinan bo por peg'é na un rèki. Ok, si bo tin un rèki bo ta peg'é na dje. Dor e por para nèchi nèchi sin nèt nèt nada pas'é. Ok, mira el a kai afó, pasobra mi a saka e waya. Dus den e kuadro ei esaki ta e Black Magic ATEM Studio. Ok, dus den e kuadro ei nos ta ei. Ok. Kla pa bai guera pa bai graba diferente kosnan. Ok. Bueno, e ora ei nos ta keda den kontakto.